pasal thate cholna bungsam ni le pangana atho ni na tura ero norle watchu atum le hemi hun atan ero ralpui phir fing takchu an chet pui angai donin a ria anni hotlang zolte point helairam hi an pilsan ma ngeya chetlak le po hi atum ru le ani lalji kale a unau pa lalngur phunga kho pasal thate an kiang duak to a heti anin sa seng che ti hian khaile naute u khu arang taka kai kan ngai ta in alang ta e khalalji kale a unau pa lal phunga telaka thu chia kan lakai lo thei to si lova tuna jong nu nau te koi chuakin kan himna hmuna kan biruk pui angai to omasin khang pasal thate la tu te po hian an mi zia kan thria tuna jong anni nen kan kara hian hriamlek angai don ta e an ti nual raya valupa hi adem omlo an khuat lang zol hi lalji kate unau khoza ve po ti alo pasal thala anni anga khawrol nei lo kho anni hi hriat mai chi ani lo tuna an hun ton meka dar kho pachuan an pasal thate atlom thak nge ya maselal ngur phunga kho pasal thatorot bermai suak thoma chu hela hian aron tel ve tlat lo suak thoma hian a thian te thlawang hi a hauna hle don tila a hriat chia anaw bik ti hiala an chal ralu tala kha dar khu pakhan a soplum ti ta si ralu tanen hian suak thoma te hi chizom zolbiak in ang anni box sia heta me hi chuan an khodin mun tur hi ngai to ngam ani lo tarenga dar khu pa hi huaisen chungchuang te ma sila suak thoma eng hriam po chelek thiam lu tuk tak laka hian eng ti kong ma adin chan hi valupa hian aring tlat lo ral singa le an pasal tha pani te chu valupa chuan han beron thuaya an nena chuan tuna jong aminga valupa kan i vena angin rola kai bil top na chu kalak angai ta ani thian teu ei kan tum lo lovin hun thalo tak kan tong kai ta sia rang takin nu nau te chu an himna tur hmuna kan lal tenen kan koi liam thuai an ngai ni tiro ule zan sei theila ni talo chuan le kholam pan thuai ila a thabir o masin hantia angai dan hi pasal tha pani te ngai dan po hi ania ral singa point ral hote chu lauma su sela nu naw ven an ngai na hi angai tu mai haulo an naw tela lau thong lo anum to lova valupain an dan tur asai ang hian anin siam ta sangsanga dar khu pe ro aum ngain ala ngel maya dar ko pahian khang pasal thate khan khuwa an kai don lo ti te anni kha tam thei ang ber an that thei ani chuan an khuwa po ro san ngai talo chuan ne na chu an chan mai arin thu te chu zaloi bula asoi diam to a zaloi ero chuan anni aya an tam dei si khan an chet ati har don thu te an valu pathuang chuan khuwa kai masak phot chu tula a hriat thu te in alo changa ani ang bokin tlang lu ta point anna wa chu thle kha in kan din mun hian azir ta lo hle ani kanaw kan tun din huna hi chuan kan thian hola chu kol kai chan la kan la chang mai chau nen kan la le kan mi te buina hi thlen lo ram zong angai ni alo ti ve me ka heng anni pani thu sei te hi adik na lai po oma rang taka khu an kai ma sak nuwa an mi te ven na hi ngor taka an tho hi angai reng ani masedar ko pahian anni kha an norzui ani chuan an khorun tura thok tur pasal tha an khat phar to anga an khuwa po tun din mun a hian a him don ti te elaya an buina hian anni khan an larun bi zui tho don ti te chu angai dan nget takani valupale an thiante anin sing safel duak to a tun hun hi zan lai akai lek lek to hun mani se dar khu pachuan rotna ro rum tak anei le tariu mai an uber ral singa chu han mit mei zawa an hena chun ti hian iti ang khai kele nang hian helai ram hi ngak ta ilangin khang pasal tha te kha atam thei ang ber kan tukzal chungin kan thian te hian khuwa an kai man to omasin heng khon hi pasal tha te hi kan that nual ani zongin minrun toraron thok tur te zinga pasal tha tia chalngam la an khat phar to nga chu kanin ma kho lok theina thate ani longmo antia ral singa po angai tuna abuai tanaka anavin thurorum tak achak chu hi len thei nga chelajong asoi ang hian hun ain herdang lam chiang kho pangle ma se khang pasal thate kha an la tommi alo tila a ria
ani ain alet tamin an tambok nen anawa chu athlem angai ta ti chu a hri ani meng nual rei chung chuan dar khupa chu han thleka ikam lakhi thudik om tak zong ani meu mai kanau maro chu he kan valu pale pasal thate thu hi zari ta ilangin mishing tu te po hi kanin ang talo nen keni anga chet la thei ani velo zongin kan tlom hun anai ta tho o masin ainga po suni sela irot na hi valu pale pasal thate binga ka han tho tanga anin rem anti chuan iduange hian ral ho te kallai hi kan lo ti khailak don ani ati ta sapa ral sing hian valu pale pasal tha pani te hi a bengal thuaya an hena chun kele kanawa te hian helai mun hi kan han ngak anga anni kallai kan ti mon thei zongin khu anu naute senghoina hun chu intan a om thei zo ko masin chaktakin khu in kai anga khu atang chuan kan mi te in koi chu chungin helai hian anni hi kan lo dang ange hantia valu pa thang triela te pasal thabo khoile chal su ka te makti an hoi ka ta ho maya valu pa hian e khai chu tiang rot na jong kan len thei havin arin om love nang ni thian dun hi ma ni lu zuar ang lava kan thla thlam thiang in ni hleinem le kha ni la khan in tha then phota chet lak na tha tur rondable an tum ti la alang renga khalai khan an naw te kha an jam cheriau ti hrein mi pani khat lek che theila om chaute ne na min nor kha an ngam ri lo mai chau ani ngai to na bing mel zetin a han thoka ka chu tarun dak chuak lein ani ho khan pasal tha tulum ber mai lalngur kho pasal tha suak thoma an pun ngei anga chuti chung chuan an khotlang wal te po anin cha bel ngei don ani chumi hnulama jong kan khuwa an ron pan to anga khuwa an ron kai ma ngeya kan mi te hruai chu hi kan ti mak mo chu ani ome chumi pialama nangni hi thitura hnu chhia cheula ka du lo hleya kan heti ta ka jong ka thu ang hian omta ilangin kholama liam diak photiang u hantia pasal thabo khoile chal su ka te po chuan an vaya ho phot chu an rot non leya heti lai ta khian dar khupale zalue te tlang lu ta te chuan an ron fin vele ta a dar khupa hian za takin an hotu te hi an bia heta hian angai dan le ral pui rel dan chu asoi fi le tanuala heti fi zoka asoi ta ka hi chuan valupa point thadon riau hian a hreta maya ral singan asoi ang takhan ral ho lodang khomuang tur hi inda chu adu thu samber ani thu po aron soi vele ta mase theimual le simon kho pasal tha te chiang tu jok ania he hian anau te hi thitura kalsan tur anga ain chan tir tlat lo thailo he hi soi fi le in kan rol thar hoi sen rot na hi akhan veng vong vio mai maro chulal ngur pasal tha suak thoma mi zia kan ria ani chuan khulai ram khu aron lu thoi don tila alang rangani ani khan an pasal tha thoma chu lamkal intirin an kau ngei anga chuti chunga kan mi te kan hruai chu man lo vai zongin kan na sadon lo mai ani chu achapa nangni hi helaya ralpui thapui lo dang tura da cheu hi ka du lo hleya anni phung vel ang maya tamte khan ui hum po za lo te hi jong wesen eng ang ma ula an tam ne mai don chewin ka hria tak tlat chuni tin asoi fi vele ta a ma se ai upate za na moi taklan tir photo dar kho pachu walu pathu soya chuan amin lei thei talo tlat maya dar kho pahian ralu ta asoi sa hrep mai kha ain chir vele kha wangai khan an khote chuan an tuar don ti hi angai dan ani riau to a e angai dan hi adik na chen po a om ngei an laka khan do theina anei du talo thut khan ralu takha asoplum titi kha ania kati lai kher kha chuan abuluk na so bul bulawang khan tu dang la angai to to lo ralu ta ber kha tha ngei tumin a bei tareng kha ania henga wang te hian an khole tui an lal ta na nun na chu thap zui lo theilowa ain nga ya he thu hi fi taka asoi nuwa a u anga a en ral chinga chu ama thlop tura adu thu asoi le ta ani dar ko paberin boina lian jok la kai tu ain ngai tlat chu angai to na so son a har sata hleya walu pale pasal thaten an han thlem ngel po chuan keima nge hian kalodang ange kan khuale tuite torna thlen tu kani aya ral hote kallai lodan muan lek chu kati sual rulet na kangaye atinghut mai si atopa jong arotna la atha thonen ti in
kan chuti ta ka zong hei pasal tha silai hol bok khoi le chal su ka te hi ibula omta sela ral singa nen kan koi zinga mi pali te hian in thla veng ta bok se a tha ome ti in valupa chuan rotna asiam ta a zaloi le tlang lu ta te ro kholama suai adu thu valupa hian a soya arot ang hian tlangwal phan changchin pali te po an thlang chuak ta a heti ral pui an phir fel nu hian valupa hian kholama an nau te hi aliam pui thuaya heti hian helai ngak le tu te hi dar khopa pasal tha bok khoi le chal suaka ral singa le sang lu na le kol chuma le soibonga te an nita a valupa te an liam vele an bu khi an ni hian an thai dar ngal veka zanlai pel to ma se an ni hian thapui lak dan tur an rel zuita a an du to ka an buk an thia dar nu hian mar loilama thom dim zetin an lut la a lofing ni vela thui an lu nuwa tlak lama theimual le saimon ko pasal tha te in kulna zongin an liam thlale ta ani tuna zong pasal tha pani te ro relna engkim ain ngatta a an pasal tha pani te hian dar ko pale ral singa te neb lo ziate an ral pi rel dan atlak fu ziate kha an hei haulo ral singa chuan an pasal tha pani te chu silai nen in ring rang turin han hril ma sabera dar ko panen ma an hroilai hian an ven khan tur a hril fia pa zel boka luna le chu mate bonga te po an sem tum le feinen anin lek kho ran maya an ni hi ral singa kumrual an chazia po ral singa midu ngeite an ni dar ko pachon ma asoi ngiu maya timjinga po dar ko pahian ral hote kha la atum reng lo ma se khoila ma nge ni an tlak ni ti hriat lovin an ni ho chu an the me re duak tamaya khati taka tamsi an kaina hriat manglova an pil thei hi amakria wani ma se tu na hian an nu zui tu dar kup kol ke mi thi zong biruk san reng a har deuh nge ni ko avar ruai to an ni ho lovin khorna chu an zuk thlengta tangka pale akoi ten an lo tom chil mun hi kham sang lo te hnuai abul thuta khampang lunglian tak tak in sir khup kar thimlaya ania an ni ho hian mei po nun lovin an lo tom khom thua pani dar ko pahian an thom a hriat vele a let rang hleya a thian ten hena chuan ke be sei aya min han bum thui riau chuni khulai khamkar hnuai thima khuan anin khora amang zat ero ka chu an ni tachi lovin ka hrie a hantia ral singa le pasal tha pani te chuan thil omdan an man thiam ngal chata an ho tu pa pasal tha bo khoyan asoi angkhan lamkal anin tir to ti chu a hrethiam ngal chatani bo khoi khan an ni ho hian lalngur phunga kho pasal tha suak thoma ko turin anin tirnge kha aring renga kha arin dan fi na chu tu na hian an mutachi renga chuti ani chuan jan khuain lamkal te chu an kal anga lalngur phunga khuala helai atang hi chuan lalji ka khu ai main akhan anai ti hi pasal tha chal suak ka hian a hri ani ral singa hna na chuan khai tuna jong kan tlai ta hil theya suak thoma hian khan nai zela tlangwal tam tak hroin helai hi an ron pan don ti la chu alang rangani tuna kan ti thei om chhun chu an ni helai om sa te khu ven chil mai chu ani bera chu mi ma chet kan la thei ani ta kale phim khur le jong angai ta ome han ti sapa heti lai hian dar khupala alo bo then to a ral singa point an tompil theina lai tur adap ngor view mai riwak lova ral singa chu aron let le a khulai lui te nar thim lai khuan thing tu luang le lungpui in sirkar hun him tur a oma khulai khuan izuk tomri tiang u khai a hantia arot anghian chak takin an han lut thatuaya ral singa soilai lui te nar thim lai a chuan an lut ta diaka nilu alan main dar ko papo aron kira dar ko pahian ka ngai bakin thangka pachu afing dai mai kati kanjuk chal chui kha kulai roma khuan anaw tenen an lo zima an pasal tha suak thoma nga pa in zukchal khu phengei antum riawin ka hrie ati zoi sapa ral chingale an hruai pasal tha te makti chu an hoi ka ho tamaya emi hring thangka pakhir hi zongin kha zukchal kha ai jiapo an ngai to non hial mai dar khu pasoi ange chuan suak thoma nga pa in zukchal kha an ni hian an lo ve zui le ngeya tuna phei hi chuan kha zukchal kha an khan rem laya an hual lu to ti hi dar khu pa ngu dan chu ani ma se hemi hring thangka pa fin hi dar khu pa hian atlan khalnal pek hleya
dar khu pahian nui sak pa in a u te ho chu a han thle kha a thangka pa du am na le hun siam rem a thiam dan mai chu le amak tari vekati keini hlat zong zelin zukchal chu a khalliam thei hlat maya chu a chapa an pasal tha nga pa a hun sen dan a thiam riau khuan han piai hlakla min ti cha ke ati ta sak maya hemi nu hian ama nge hian zukchal an hol na lai chu alu khung don thu te a che tho lai lo veng tur le tu po an mat la to chu lo kap zot zel turin a cha zui le a he arot na kher hi zong ral chinga mol chuan rem ati lo hle a ral ho te zinga pasal tha panga lai an mel en reng po a poiza mi lo latap te zinga anaw alu tur hi rem ati lo zong takani ral chinga hian dar khu pa hi han mel khiawa ngoi te kanaw keitalin ka zui che zong angai to masin nangma moya ka thla fal ta fo che hi tha ka ti lo hle a tun tuma tan zong ikai za hi ka hlat chan don ho love ati tangal ngala dar khu pa chu aron nui saka karal puirel angei khan kathla mu phazelin inron thok anga khung ho khon lusei kol ke hi an that ho don lo ti hi alo lang mai ome tin ain rin tok zia asoile tangata dar khu pa kallai zong sai pui kallai angmai ania dar khu pa hi dan rol lovin khantlak lu na laya alut hlarang khirmai rang takin ral chingate chalsu kale bok khoile midang te point dar khupan aril angin mun sang sanga an chang kual uluk takhir mai thingzara te kain ral ho te chu an nai ta hlea heti lai hian theimol le sai mun kho pasal tha panga te po khan zukchal chu an hol nai to le zukchal hian korduk zaw angreng takhi abela helai korduk thim lai hi akam tlak lam le cholama tangin an nai to hlea heti anni ho chevel hi ral singa te ho point lo fingchan ve le ka naya an chung lam le mar lama an zuk mu thei vek to a dar khu pai ro tu main an lam hu mai lo ma se tui bur muam da om leka dar khu pange chu zukchal tomna atanga kor chung mar lama chuan thing tuluang hnuaya alut lai an zuk mu tangeya ral ho line zukchal tomna lai kor pui thim rui chu an bi nai to tak se tani dar khu pa point kor koina lai chu noilama bokwak ti in aron nai chole sala heti lai takhian thangka pate jing dulale pang khu male chonglai ate vomku ngate panga hian an silai an chuang thup to ani abikin thangka pa phei chuan achan khan a thabok nen kap ngei donin ain thria ani phurpheng hi tuna me hi chuan hapui lang thu khapin asilai tho chuan bi chung chuan anui then thu maya anaw te ho lain zukchal chu kutsuin an hubbet thei ome ti tur khopazima atomna chu an hol phui mup to ma se thok le khata an ngai rut na manglam poina aman phak lo tur hun an tong tatlat mai ral chinga te hovin dar ko pakut phezeu an han mu meu chuan akuta tanga che khang vir chuak thuak chu an muman rama dar ko pa che khang loi chu na lai kordu ka tang hian zukchal nge hi achaka chak mangkhengin aron duk chuak ta purmaya thangka pale an koi te jinga pani chuan silai jong an chu puak man nge ya ma se an silai mu hian zukchal thapui chuwa chak lutuk to takhi afu man lo chiang viu mai zukchal hian an simlama korduk chu azuan pel thuak maya an naw te jinga la tu ma chu thalfang le fei thlaman reng an om talo an zukchal o ngoi an hol pin na laila an tan chuan bel chunga sa ang maya lak a ol to na lai tanga zukchal a phe chuak thei tamai chu an hoi hai pha na satamaya abikin thangka pale vomku ngate thinrim anin sum zo ngang lo ani pani phe hi chuan thal an thla lek to a heti la hian jing dulale pangkhu matela an thinrim lutuk chu an tre chuak na sa hle chonglai la ain sho sa zui tuara thangka paron wak chuak ta chuan an naw te chu avin kual na samai boka an hena chuan khatiang renga a khan kai rema kan hual bele hun tur la hriat ani talove kha zukchal ki ngei kha kan lalin adu ziela in hria zukchal danglam tak ani la khotin hrilfak ani lom ni khatiang khopa hual pin na kara in chua tamai khan in clozia ashila atho ni na in la le ani vai zongin nangma ni ngei kha ka kap hlum phiar tong cheu ti na au tuar mai an naw tila an tomna atangin an lo chuak chu makti na hlir hian an khata an zukchal ka sat luka an ngai to not bo tu la dar khu pange chu ani
tila antan ngai tu phak chi ani der lo he huna khir hi zong chiang taka an mani lo mureng tu ral si nga ta thian ho nui zalu tukla in sum ngai si ek che lo chawin an lo in sangmara an ni hian an nau dar khupange chuan nal zetin a chhai kolin an zukchal ka nge tur an no saktila an chiang si zukchal liam na lama an tum khom na atanga an chim loi korkam an pil chhole lai la chuan thom po dim na chang hreto manglo chuan anin hau chho nuai maya heti lai takhian dar khupapo aron langle ta zala dar khupa hian kordukhi anar lama korlai taka kalkunda da chung hian aron zo cholai an zuk mule a ral ho tenen du aya anin nai hret ero chu ral chinga ta thian ho chuan an hlo pui viu mai ma se mi ringin hlo oma po ngai to na phim aputlat zongin an him nge thine ti chu alo langa dar khupa hian khoni pasal thakho rual le an koi mi somnga ai ma tamte hi a hlau ei lo tila achezia alang rengani an ni ho in koi chodu du chu an nuai korduka kain azui nai hle maya rilote a kho eng tran ir to noya thangka pate ho po an pil tavuta chu vele ral chinga te ho an chengal thuaya an ni ho chho na lama chimual in kho zui lama chuan an tol chho zui vele ta a thui po an zui ma ero chuan molin kho top na tlak lama thangka pate ho lawin hor khom le lui hi an mule a helai hian juk chal ngei kha lungmun kara alo tom le ani thangka paten an hual na masa mun ai khan hela hi chu alo veng hak to a lungmun kara juk chalin aki a leibuk buk poral chinga te hian an juk mu thei to ani ral chinga le a thian te hian juk chal ki chu an otta maya hetiang renga juk chal ki zar thuile aki reu kak moi hi an lam hungai tlatlo thangka pate ho lain ama ai ma khan an hual ping hne to a dar khu pa ero ral chinga te hian an mu to haulo zukchal tomna lai lungmun hi lalmual tia dona zau asir to ka luite alon ker na lai ania luite kam lunghuna hian zukchal tan hian tom theina turmun po a om nual ani ma se zukchal hi luite le luite inkar thimlai hian atom run maya hei takhi thangka pate ho tan chuan nuam sa a hual pin chu a ol hle renga ma se lalmual tia ora naya akil tin atangin zim taka an hol le chau tia hian an naw dar khup kol ke nge chu an rin lo na lam chimloi lama chuan aron lang le thuak lai an zuk mulea emi tuma dar khup aron lang hi zukchal jang hang lai lo lang du thi a rula ani na taka chuan zukchal hi dar khup hian a khela a beng pha ome ti tur khopa naya aron kho chuak latani dar khup kut phe voi hi ral chinga the ho hian an mungeya heti rual che hian zukchal po lungmun kar chunglama hian aron zuang kai chhota maya thangka pate ho lain an chan na laya noilama tanga be an tum lai ani sia zukchal ero akhel velam thi nuang chungchuan lungpui in sir khup kar chunglama chuan aron zuang kai ta hi ara khok rum mai chu mai ba ka man rol lewa chakin marlama akho hian akho zuang liam thlatamaya heti azuang liam hi lungmun chunglam dai atanga azuang thla ani bok nen thangka pate hovin an chan na le tang hian mautlon chan vedona sanga azuang kang hialin an hria ani ral singa te ho maktilutuk an min phok hle lai chuan thangka pate po an e dual maya ani ho hian an chunglama zukchal azuang sen zoi mai hi mak an tilutuk hi an e dual mai ani ber mai zukchal zon liam na lai tle ka zuina chang po hramang lovin lungkar ranga an chan khan lungmun thim lai tangte chuan an ron dak ther huang hi makti in an ka ho vek to a hi ani dar khup kol ke hun chan chi chuni a tho ma sakna khan an ni ho hi an tlan dar huk kha ania kha hun kha dar khup hian chet lak nan man arem taloti kha a hri ani an tomna lungkar sang atanga an dak ther huang hi chimlama tangin aron phing chil thata bi maya an ni ho hian zukchal chi an ngai to bok nen dar khupa hlo ji chu ti hian aron lang le ta dar khuparon thokla hian an lu te chu aron vai thlon lol hi ani ber maya he hun bo chi hian ral chingale an koi te po an che zui chi mai an ni hian an tomna kar tangin an mazona thalfang an chu chak fia hlea le po ti main dar khupa khotlang thlatur lo mi pasari lai la an tlu thal phung to maya dar khupan akalpa jinga hian lalji ka kho pasal tha pakhat jing dula po atel hial mai
pasal tha lo omzet tia an soithin jing dula lubung taksalam sot au hi thangka pachuan bo be tumin a na sa hlea mase an hmalam atanga silai mu le thalfang tu ti po an hriat lo ten feipuinen an ron thlo chu awang hian atlan let le chak hle naute u khasa ngei kha sathiang lo ani e hei ral havin min bo zui to a ral hote ep theina muna simloya khian tlan lut rang ro khai tin a au tuara amang bok hian pasal tha akupui dang pathum te an rak na sa hlea mase an tan khu atlai ma to ani an naute zinga mi somni don chu jing dulhavin lubung nulin an satkol trok to hloma liam tuar rak tuar chunga wak son te thomla arap thlak ti pialam ani lalngur phunga kho pasal tha vomkunga po aban dinglam chumbul mu thi fartluk lukhup chungchuan chimlam lungpui in sir kara atlan lu troka emi ring hi alo tomna lai fu hle lo sela zong lu sei kol kaya chem hian alu avai tel pop ngei tur chu ani an hmalam atanga ron nor tu ral singa tela an chena sa hlea mase anni ho hi pasal tha chong lai chuan a mutatlat maya chu vele helam hi kokin kharo mai taka ral ho an lo tla ekati khoinge ngam le ngam i hanin sa chen je zui tiang u khai tin aron thok tlanga la mase hemi ring hian atuk chuan barna mun chu asonna ai tur ni main chet ala tila alangrang hle chonglai hi ral singa feipui ron thlok puat chuan a ora athil tlang popa atluk na lei khong thum tlur khopa atalai hian ral sing ron zuang chuak hian alu aron lami mai dar khopa point ral hote tran mun chu ve ma sakle ri chu tha in a ria he angai tu na wang hian tlak lama tang chuan ami tha te thisen kai sen nuang chungin aron lang tanola ral sing lo tomna lai hi aron fin thuaya ral sing a hian ekai kanau I thamo ila himmo kha kan thian tela mun him lama ka tolkir pui to a tun azong iral pui phir wal ni na ral ho za ve don lai te chu an tluta e alo ti nui saka heti pa hian pasal tha chong lai lu a khai thi zu chu dar ko pa ma chuan a han khai then nol nola dar ko pa point alo nui saka dar ko pa hian pasal tha thangka pachuan midang te chu an chaklama alu pui diak to thu te an lu le na lai chuan khuwa a eng chiang to nen pong nor le chu angam omri lo thu te han soi sapa anni pani hian mar loilam an pan zui thuaya an koi te point him takin lungmun atanga lo fing velala mol in kho topna khan an lo nga ka heti hian thangka pachuan fing takin an pasal tha khau ber nga pain a o top theilo zukchal nge chu a hual le ngata chu ero anni ron nor zui ngam reng lo tura angai rol thar ro rum zet dar khupalaka ache sual phana ai ani tatlat mai thangka pa hian dar khupalim thlajoi lai kha muzong amu phe deu roya khati lai ero chuan amel takka chiang takin amu man tlatlo mase dar khuparon kir le in tlaklama anaw pakhat asa drak tur lai kha azuk le hoi man shrama ka tuma asilai ahan lek ko man chauti ala dar khupa hi alo pil le man dai to ni mase an pasal thara lu ta soplum der to tu kharol thar ngei kha an la karon sena takhi ani ti ero chu hemi tumatan hian a sheman ta ani